Tu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Thawngṭha kan kal hlan tiah ka te hin thla kan rak cam lengmang mi Pathian nih a kan lehmi a um i cucu pahnih si i pakhatnak ah Borte a darling Pu Lian Chin a si lai. Zaangfahnak tein na ṭhutnak hmun te na rak kan dir piak kho lai maw? E kha kan i lawm tuk. A donghnak kutbeng seh kan dir piak rih ko hun in zohter rih hna seh kutbeng si rih lo kha. Kan i lawm tuk an lungsau tuk. A dang atu lio darling au mi pawl te vai thazaang nan laknak si hrimhrim lai timi kha ruahchannak ka nei. Lungsau tein Khrihfabu pin thla kan cam ahcun a si kho lomi vialte a si khotertu Bawipa nih a phanhter ko hna lai timi te zong kha chim ka hun duh i kaa lawm tuk. Nan nupa ten Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh timi kha chim ka duh diar ta rih ko. Cun a changtu ah tete tete kha ka dah um. Tete kha an chung te nih pum salwa oh tete oh kha kan i lawm tuk. Ka hin Pu Paing Ting Kap te kan uar kan dawt tukmi tete pa thla kan cam lengmang mi tete pa nih zeidah thla kan in cam piak lai kan ti tikah hin a chimmi cu tete le a family mah hi hi hmuh ka duh hna ti hi thlacam a cah zungzal i kei hoina cu ka bia hun sau deuh ko selaw i khat cu nubu pawl nih laksawng pek ding si. Kan sang in nubu pakhat kha ka sawm i thaizing ah kan kal kho hnga ma a ka ti. Ka dua thaizing kong kan theih khawh ṭung lo, pakhat khat si sual si lo, zeitin si kho bak lo ka ti. Thaizing man ka ngak lo. Sihmanhsehlaw Bawipa cu a ṭha. Thla kan cam i a zumh a bochan bantukin thlacam a cah i kan cah bantuk tein kain tete le sem salamai cu an fa min ah khan kanmah Lai holh cun Malakhi si, Malakhai an ti ti. Dam tein Tasmania bakin atu hi USA lei in ti ka hin ka hin Pu Lian Chin zong hi USA lei in ara quarantine ah a um ni hlei li ma si. Cun tete te zong hi quarantine bak kha te ka hin an kan dawt tuk. Tete hin lungsau tein an ra hna i kan kan member simi chungkhar te kan dihlak tein kan i lawm tuk timi te kha chim ka duh. Nan dihlak tein Bawipa in thluachuahnak pe ko hna seh. Kan zapi tein lunglawmhnak kut beng hna usih. Nan thu kho cang. Kan i lawm tuk, nan thu kho cang. Ni ni caan ah thawngṭha chim dingin ka hun i timmi hi a tam nawn i a pakhatnak kha cu a dihlak nawn in ka hun chim te lai caah khan ka hun rel lai lo. Siangpahrang pahnihnak dal nganak kha a hun si te lai i pakhatnak kha ka rel lai lo, pahnihnak te i ka hun rel lai. Pahnihnak cu Samuel Samuel pakhatnak a ngan hlei ngai in a hme 22 a si. Hun rel lai. Cun Samuel nih a thawh i, Bawipa nih hin Bawipa aw zulh nakin lawmhnak ngan a ngeih tluk hin maw khangh thawinak le raithawinak ah hin lawmhnak a ngeih ve? Zohhmanh, nawlngaihnak hi raithawinak in a ṭha deuh i amah bia ngaih hi tuukawng hna thau nakin a ṭha deuh. Cun Johan thawngṭha Johan thawngṭha dal hleilinak a hme 23 le hleinganak ka hun rel lai. Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih lai. Johan thawngṭha dal hleilinak a hme 23. Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih lai. Annih cu ka Pa nih a dawt hna lai i ka Pa le keimah cu kan ra lai i an sinah kan um lai. Cun hleinganak, hleinganak, hleinganak a hme pahra khattelei kap te khan um ko. Ka Pa nawlbia kha ka ngaih i a dawtnak chungah ka um bantuk te hin ka nawlbia nan ngaih ahcun kan dawt hnanak chungah hin nan um ve lai. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. A tlangpi ah tar ka duhmi hi nawlngaihnak a si. Ka siaher tuk a liam cia thlali hrawng thlanga hrawng khan hi chim ka duh tuk i caan ṭha um lo. Nina caan ṭha ka hmu i ka hun i lawm tuk. I. Nawlngeihnak, damnak ti hi a bik in chim ka duh. Sihmanhsehlaw ka hun zoh ṭhan tikah hin nawlngeihnak hi damnak lawng a rak si lo i thluachuah hmuhnak zong a rak si. Teinak hmuhnak zong a si. A phunphun hlawknak a um timi kha ka hmuh i nawl kan ngeih lo tikah hlawk lonak tampi ti sunghnak zatlaknak tampi a um timi kha ka hmuh caah khan a tam tuk cu kan chim khawh lai lo caah dot thum tein ka rak chim lai i cu dot thum cu kan nunnak ah nifatin te kan nunnak ah Bawipa sin kan phanh hlan tiang thazaang kan i lakmi le kan nun a kan hruaitu saram seh timi te kha kan saduhthahnak he ka hun chim lai. I hmasa bik ah pakhatnak cu zeidah si kan ti si ahcun nawlngaih cu damnak ngeih lo cu zawtnak tiah ka hun chim lai. Keimah hi mi dam lo ngaingai ka si. I ka zawtnak hi a tam ngai. Cu ka zawtnak hna nih hin aw ka nun rihmi hi sunglawi tuk in ka theih i Bawipa ka thangṭhat khawh ngai i cu ka dam lonak zong cu Bawipa he kan i neihnak si a ṭha ngai. I ka rak rat lio ah hin Australia ka phanh ah hin pawfah hi ka ka rak i ken. Cun ka mithmaan hi mit ṭhalo cia in ka ra i mithmaan hi kaa benh cia. Australia cozah cu nan thei bantukin refugee paohpaoh a phanmi paohpaoh cu dam dih hna seh ti an kan duh i an kan check dih. Kan zun zong an check, kan ek zong an check, kan thi zong an check. Cun si x-ray zong an kan thlak dih. Kan chunglei thilri vialte kha a si khawh chungin rungrul an kawl i dam hna seh ti khan an ti. Cu lawng si loin kakuai se kha ṭha tein an kan chunh i kakuai se chunhnak piah khawh lo ahcun central link man kha ngah lo tiang in a ummi zong kha an um. I ka pawfak tiah ka hun chim hna tikah pawfak ka ngeihnak kong ka chimh hna tikah hin exercise tuah an ka ti. Ka tuah lo. Ka mit ka vai piah ṭhan i siang ka kai computer ka tongh tuk tikah ka mit ka celh ṭhan lo. Ka vai piah i exercise tuah an ti. I Australia hi zeidang he an thiam hnga lo ma ma cu paw piah zong exercise tuah mit mit piah zong exercise tuah cu ka ti. An hnu ah khan ka hun khuh pah kun vei pah ka hun i piah ṭhan i asthma na si exercise tuah ti si ṭhan. Ah cu ka ti ka vai khi ka thin lei kha tawi. Mah nih cun a hnu deuh ah a hun sau deuh i Kawlram in zawtnak ka ngeih bal lomi kha dot khat hnu dot khat in kaa chap. Cholesterol na cholesterol sang tuk exercise tuah ti si ṭhan. Ah thin bak hung a cu cu piah paoh exercise tuah cu ka ti. A hnu ah cun Makha keimah hi ka nu hi sichu diabetic a thi ti awk khi si. Diabetic a ngei i aa sum tuk i a hnu ah cun a thin kha a thi i thin cancer in a thi. Sian a hram cu diabetic kha si. I makha ka si te lai te ka ruah zan 50 tiang ka si lo. Ka si lo i ka nuam tuk ka si ti lai lo te ka ruah 50 tiang ka si lo mi cu ah okay bak ka si cang ka te. Nain tlawmpal ah 50 ka si hnu ah ka hun i piah tikah cun diabetic na si ti bak kha si exercise tuah ti bak kha si ṭhan. Exercise tuah lawng te si ka phanh ka in exercise tuah cu an ka fial lengmang i kum hra leng ka tuah na tuah ma cun ka tuah bak lo. Ka zawtnak a karh chin, ka sikaimi a karh chin i ka diabetic hi si hi a dang si ka din pawl cu ka philh pah cang hna i te si hi a fawinak cun zahnih na sawm nga tha in zanga kai zanga in thongkhat tha kai ka cun atu Janamet timi hi thongkhat tha hi pum khat an ka din e tha ka din pum khat din hi van that ngai si a fawi ngai deuh ka hei te ka din nan te ka lung cu tha pa lo ka si ka cawk mi hi thlakhat ah hin dollar za leng lang ka di te khin ma hi o dam ning la mi hi mission rian tuan nak zong hmang ning la va tha deuh hnga ti khi cu a ka ruah ter i Vai a Pathian damnak rak ka pe law. Mi hi ka si cawk nak hin mission zong hi thlah ning law a ṭha hnga ti zong hin Pathian sin hin thla ka cam. I kan ma cun exercise tuah lo cun ka um i a hnu ah cun Janamet kha thong khat tha kha thong hnih ah ka kai cang. I zinga pum khat zanlei pum khat na din lai an ka ti. An ka ti tikah khan ah ka lung cu ṭha lo je cu tangka zong cu kai ṭhan hoi. Mah lawng hmah khan si loin ti si tam tuk pum chungah si tam tuk ahcun kal zong a thi i a phunphun a ṭha lo timi kha le ka hna nih theih pah ve fawn tikah khan ah ka ti mah kha ka lung ṭha lo ngai. Mah ahcun ah vai thla nan rak kan campiakmi hi thla kan rak cam hi a lak rak si hrim lo. Lak suak pin ka ruah lo pi khin TV program pakhat a um. Mah cu zei dah si ti cun sibawi pakhat nih diabetic kong a cawnpiakmi te si. Cu a cawnpiakmi cun zeitin dah si ti cun a eimi kha a piah dih mi hi ka ei mi hi ma cu a ti anih nih cun te a ke a zeizong te khin a chim dih a tahnak hi a chim dih mah zat mah zat mah zat mah zat ka ei ti kha chim dih a ei a ei a ei dih bak khan a einak pawng i vai ah khan sofa cung kha a zau a it a ke ṭha te aa thluan a it a it i zeimaw zat hnu ah khan ti ui khat te TV zoh kan ti cu a dihlak cun ka ka zah dih lo i a hun a hun tho i a thi aa tah ka thi hi na hmu ma ma za thi si a kan ti mah ka diabetic si tikah ka zawtnak kha a degree kha san chin lengmang tik khan kei zong nih khan ka ki theih ka duh tuk mah cu ṭha tein mit ṭhep lo tluk bakin thawchuah lo tluk bakin ka ngai mah khan ka zau ko i mah mah kha kha a eimi bakte kha a hnu ah a ei ṭhan a ei i mah a ei dih khan a ṭhu ti lo a zau ti lo lana siau exercise a tuah mah tikah khan mah zat hnu ah khan thi aa tah mah khan a hun a hun piah tikah khan nan hmu ma zeitluk in dah a ṭum a ti i rawl hun ei dih bak i zau le ih kha te mah kha kha sichu kha te a rak kai bak i exercise tuah kha zeitluk in dah a ṭum timi kha TV ah keimah bak nih ka hmuh tikah khan tangka tlo zong ka duh ngandam zong ka duh a phunphun ka duh tikah khan ah hihi exercise ka tuah cang ko lai ka ti ate ka tuah taktak rih lo i vui khat cu Dynamite hi ka va caw ka va caw i ka va cawknak ah pharmacy ka va phan i a sizuar tu nih khan a khuaruahhar tuk mi hi thongkhat tha pum hnih din hi ka thei bal lo aa palh lai a ka ti a ka pe duh lo si lo doctor nih thongkhat thai pum hnih ding ka a ka timi si ko ka ti mah khan sibawi nu cu chawnh ko ee ka hmaan ahcun a chawnh i sibawi nu nih si ka pekmi si ko a ti ate mah sibawi nu kha kan pa kha asthma asthma ti sen cancer stage 4 si tiang a thei ve lo mi sibawi si tikah khan a thin ka ci bak ve ti lo mah tikhan eh mah me hi hi a ka hlo lai me hi ka din na cun si kho lo zei si man ah hin exercise hi tuah cang ko ning ka ti exercise cu ka tuah ka hun tuah i keimah nawl tein thongkhat tha pum hnih din timi kha pum khat bak kha ka din exercise ka tuah pum hnih ka din lio hin 7 nak bak hin a tum kha lo 7.2 7.4 bak hi a si e mah kha kha exercise ka hun tuah tikah cun 5.2 tiang bak hi a tum ko zeitluk in dah aa dan si tlang khat dinnak exercise tuah kha rak ṭha deuh timi kha ka hmuh i ka hun i lawmh tukmi cu Pathian zong a hna tlai salai nai ni lini ah khan appointment kan hnulei ah ka thi te hna an ka sitmi kum khat ui khat in ka sitmi kha an hun zoh tikah khan ah na cholesterol bak hi ni kum le tukum aa dang tukum hi a ṭha deuh tuk na si kha kan in ṭhumh lai pum khat na dimi pum cheu na din lai ti Bawipa min thangṭhat um ko seh ka si chu lawng rak ṭum la cholesterol zong rak ṭum dih zeitluk in dah rak ṭhat oh ka ti mit maw ka thin hi tluk rak ṭhat ti rak hngal ning law a ram thok te exercise tuah te na po fa an ka ti lio khan rak tuah ning la mu asthma zong ka nei lai lo cholesterol zong ka nei lai lo si chu zong ka nei lai lo ka ti kum hra a liam cia caan kha ka ngai ngai te cu lawng hmanh si loin ti kan pa zong kha exercise an ka fial ti khan ka hei cen ve kha kan tuah lai ti khan ka ti kei cu rian ṭuannak exercise ka ngei tuk nangmah pei inn ah na um ko cu nangmah kha tuah ko a rak ka ti atu ka hun zoh ṭhan tikah hin exercise a ṭhatnak kha ka hun kawl tikah hin ti cancer man khi a khamh deuh an ti mu a ka kuai deuh an ti zawtnak tam tuk a rak ṭha i cak cun atu kan zei kan tila kan thahri kan kan thadawpnak te hna zong kha ti kan thau nih phih ding zong kha rak phit te lo a rak ṭha tuk kan thin te hna kan kan lung heart attack te hna zong tam tuk a rak khamh ka nu hrimhrim hi ka ruah bak hin aw ka nu cu siama ci rak si tikah si cu din lengmang vei zat in a din a din nih a ṭhu a ṭhu ko a zau zeiti cun dah rak ṭhat ti lai ka hun ruah tikhin oh mashida the zei an ti kha mati dah khete timi Kawl sakapung kha mi pei rak si hi ka ti. Dawtmi le nau hna, doctor nawl ka rak ngeih lo kha cu ka zawtnak rak karh chin ka tang ka dihnak bak kha a rak si. Doctor nawl ka hun ngai i atu cu ka hun dam deuh thluahmah timi ka hmuh tikah hin Pathian cungah ka hun i lawm tuk. Cu lawng si lo i nihin ni caan zong ah cu chim ka hun duh khunmi cu zeidah si kan ti cun nihin ni caan hin zoh hmanh u law WA hi hawi hlei in zei kan ti lai ka kan i kan i kan i lawm. COVID-19 zong hi zoh hmanh u law nawl a ngai lo deuh paohpaoh cu zawtnak a karh ko. Nawl a ngai deuh deuh paoh cu zawtnak kha a karh lo i ti. Nihin ni caan zong ah WA zong hi nawl ngai tein kan um tikah a pumh te zong ma ti hin kan i pum kho hna hi te zei kan ti lai, zeitluk in dah rian te zong kan ṭuan khawh hna. Nawl ngeih cu a rak ṭha hringhran. Nawl a ngai lomi zeitluk in dah an, an a karh timi kha, zawtnak COVID-19 a karh timi kha kan hmuh tikah hin vawleicung level in kan zoh tik zongah cozah nawl ngeih lo zong hi ṭih a rak nung tuk i cozah nawl ngai tein um cu ngandamnak zong a si timi kha kan hun hmuh. I atu ka chim cang bantukin siangpahrang ngan pahnihnak, sorry, siangpahrang pahnihnak ngan panganak ah khan zeidah kan hmu kan ti cun Syria ralbawipa Naaman kong kha kan hmuh. Hi Naaman hi ral tampi a teitu a si i mah tikah cun siangpahrang zong nih a uar bakmi, a upatmi a si. Mi vialte nih an upatmi a si. I mah lio hin hi pa hi zeidah si kan ti si ahcun thinghmui hma a rak ngei. Thing ti thinghmui mi a rak si. Thinghmui hma cu ti atu balte in ka kuai sen chun hna i a hun i ning si zong a um. Mah lio thinghmui hma cu a ṭih bak in an ṭihmi hna si. Cu tluk i an upatmi, an uarmi pa cu thinghmui hma a rak ngei ziar. Mah ahcun pakhat a rak um ve mi cu ho si kan ti si cun ral an va tuk lengmang nak ah Israel nu te kha, khakha nu te kha Naaman a nupi zohkhenhtu dingah khan an rak hruaimi kha a um i Naaman nupi kha a zohkhenh. I innchungkhur khar khat kan ti cu a damlonak te kha rak theih. Minung hi te kan damlonak, kan tlamtlin lonak te hi naih aa neih niam mi te nih rak i theih si ve ko. Mah tikah hin a sin um nu te nih khan Naaman nupi sinah timi cu ka bawipa hi te, ka bawipa hi Israel ram i te Samaria zei kan ti lai, prophet sinah khan va kal selaw a dam ko hnga e ti khan a ti. Mah tikah khan a nupi zong nih cun Naaman kha a chimh colh ve. Naaman zong nih cun dam a duh ve ti khan anmah Syria siangpahrang bawipa kha a chimh colh ve. A chimh colh tikah Syria siangpahrang bawipa nih timi cu a ṭha, na kal lai, ca zong kan ṭial piak lai tiah a ti. I makha ca kha a ṭial piak. Ca a ṭial piak i a fawinak cun mi hi a damnak ding ah hin na rak bawmh lai tiah Israel siangpahrang pa sinah ca a ṭial piak. Cun mah lawng si lo, ngun a phorhter, sui a phorhter, cun puai eih ding i puan an ti, kanmah Laimi cun cawng puan khi ta si ko lai bantuk pung mu khi man ngei ngaimi puan zong kha a phorhter. Laksawng veizat he a kalter. A kalter i mah tikah khan Israel siangpahrang pa kha ca a va pek. Naaman ralbawipa nih Israel siangpahrang pa cu a thinhun ning le a thlalau ning hi a zeitin dah mi hi ka damh khawh lai, rak damter ah ka timi hi ti atu chan holh kan chim si cun mah hi Syria siangpahrang pa nih a ka ngiar ko lo ma ti tluk khi si. Siknak a kawl ko lo maw a ti. A lungre thei tuk, a thin kha hung tuk. Mah kha rammi vialte nih an theih tikah prophet Elisa nih khan a theih. Prophet Elisa nih khan a theih tikah khan a siangpahrang pa a lungre thei tuk i a puan zong aa phoih timi kha a theih tikah siangpahrang pa ka sinah rak thlah tiah a ti. Tikah Naaman le a mi pawl cu ti mah kha kha prophet pa sinah khan an kal. Prophet pa sinah an kal tikah khan a inn ka hram an phanh bak ah khan ti zeitindah na zeitindah prophet pa nih a tuah lai te nan ruah? Inn ka hram phan i a va tong bak lo. Zeitindah ti kha Elisa nih va kal seh, Jordan tiva ah vui sarih in va i kholh seh a ti. Naaman ralbawipa nih a theih tikah a thin hung tuk. Zei ah dah ka rel ti? Naaman ralbawipa nih a timi cu Damascus i tiva hna kha Israel ram i Jordan tiva nak an thiang deuh lo maw? Mah tiva khan aa kholh kho lo ah mah ka rel. A ti a thinhung tuk e. Kiar bak aa tim ko e. Mah khan a sinum pawl nih an timi cu ka pa mihi Profet pa nih hin thil nganpi thil harmi pi khi in fial selaw na tuah ko hnga. Mah tluk a fawimi Jordan ah va kal law tiva ah va kal law vui sarih va kholh timi cu a fawi tukmi si ko ṭung. Tuah ko ne ka tiah an ti tikah khan sin um bia kha ah ti hna nan hna nan chet tiah a dang cu kan ti men na hnga ti lio in a lung aa ṭhum ṭhan i profet bia bantuk te cun Jordan tiva ah te mah khan a va kal tikah khan vui sarih tiah a pil bak ah khan a zawtnak vialte kha a thiang i ngakchia no te tisa khan a tisa kha a cang ti kha kan hmuh. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Pathian mi nih chimmi bia a ngaih tikah cun nawl a ngaih tikah cun a zawtnak vialte a thiang dih lawng si loin a taksa rim kha a no deuh timi kha kan hmuh. Cu lawng si lo, laksawng a rak i putmi vialte kha mahi rak ka cohlan piak ko law tiah profet pa kha a pek. Profet pa nih zeitin a ti? Ka Pathian cu a nun bantukin na laksawng hi ka la hrim lai lo ee a ti. A la lo. Mah ahcun a dang cu nan cu va rel ṭhan te u la ti. Mah ahcun Naaman nih zeitindah a ti ti cun mati a si kun ahcun Israel vawlei vawlei hi la ti rang bantuk simi la la phorh la pahnih phorh mu la pahnih phorh na vawlei hi ka phorhter ko zeicahtiah Israel Pathian hi Pathian taktak a si ti Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cuacun tu ka kiar hin cun zeidang Pathian sinah rai ka thawi ti lai lo, khangh thawinak zong ka tuah ti lai lo. Hi Pathian sin lawnglawng hin ka tuah cang lai e a ti. Pathian bia ngaih cu taksa damnak lawng a si lo. Thlarau damnak zong a si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Dawtmi u le nau hna, thlarau dam ahcun lungthin zong a dam. Ni ni caan ah thlarau a dammi counseling te hna kan herh lonak hi zeidah a si? Thlarau dam ahcun thinlung cu automatic bak in a dammi si. Sihmanhsehlaw Pathian he kan i pehtlaihnak a ṭhat lo. Kan thlarau a dam lo ahcun lungthin zong a zaw, taksa zong a zaw. Timi kha hika zawn ah hin chim ka duhmi si. Nawlngaih cu damnak a si. Nawlngaih lo cu zatlaknak a si, sunghnak a si, zawtnak a si timi te kha chim ka hun duhmi a si. A pahnihnak ah a pahnihnak cu tawi deuh in ka hun chim cang lai i nawlngaih cu teinak a si, thluachuah hmuhnak a si timi te kha chim ka duh i nawlngaih lo cu sunghnak a si, zatlaknak a si timi te kha chim ka hun duh. Ya tam tuk hun chim kho lo zong ah a tlangpi te khan va ruat u la Bible ca nan va rel tikah khan va ruat hmanh u mah lawng te kha si ko lai i Bible cu chungah hin what zeizat dah um hnga ka ti ka zoh i dakaw nawlngaihnak hi ti obedience timi hi 8454 bak um cu a tam taktak Pathian nawlngaih te a ṭhatnak kha mah kha si ka hin tunai ka relmi kha a si. Hihi Saul kong a si. Saul kong hi tampi nan na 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 nan theih ciami a si. Saul kong hi ka theih ka ka lung ṭha lo tuk, ka zaangfak tuk. Keimah ka nunnak zong tampi Saul kong nih hin a ka sersiam. Sinain ka theih ṭhan lo tikah ka philh ṭhan i keimah zong hi Saul bantuk cun ka um ṭhan lengmang i Pathian bia hi theih ṭhan lengmang hi a rak hau. Mi si Saul hi tlawmpal te a caan caan ah chimtu zong nih an i palh tawn kan cu Saul hi minung nih thimmi a si. Ti pum a pum a rua an zoh i minung nih an thim i a hnu ah Pathian nih kaltak a si hrimhrim lo. Pathian nih a thim ti mipi nih thim timi cu zeidah a si kan ti cun Pathian nih Pathian hruainak in an kal cuahmah lio khan mi Israel mi nih zei ti siangpahrang uknak kan duh timi tu kha a hruainak a uknak tu kha mipi nih an halmi si. A sawl thengmang hi an hal hrim lo timi kha chim ka duh. I Mipi nih khan siangpahrang uknak kan duh ve, kan pawngkam i ummi siangpahrang uknak bantuk kan duh ve tiah an hal tuk tikah Pathian kha aa lawm ma ti aa lawm lo. Aa lawm lo na ti an hal tuk ca khan siangpahrang cu a zau piak hna i mah hihi Saul hi a rak thimmi si. Israel siangpahrang lakah a hmasa bik Saul a si. Saul hi mi fanau pa Pathian thimmi bak a si. Mah hi minung thimmi ah kan chiah lengmang. I Saul kong hi Samuel pakhatnak ami Samuel pakhatnak a ngan pakuan va rel la um lai. A pa a la la ti rang bantuk simi la kha a tlau i an va kawlnak ah khan bedin bantuk phun maw hmutu a um an ti. Samuel kha an va fuh nakin Samuel kha amah an phan ah Samuel kha Pathian nih a rak chawnh cang. Atu a ra hnga dingmi hi Israel ca ka thim hnga dingmi si ti a rak chimh cia cangmi kha si. I a va kal tikah Samuel nih a chimh tikah hin Saul hi aa toidor taktak. Keimah cu a si kho lo. Israel mi hna lakah zeiti Benjamin phun a nauta bikmi dawkaw ka si cu ti. A cu hmanh cun Benjamin phun hmanh ah khin a nauta bikmi chungin a chuakmi ka si ti. Ka hei ruat i he vawleicung lakah vawleicung lakah khoika ram dah sifak bik sifak bik ram ah aa telmi Myanmar. Myanmar chungah a sifak bikmi ta zai Chin. Oh, kanmah bantuk phun te khi rak si ve. I Saul nih ah ma cucu ka si tiah a tinak kha a alnak zong kha a um. I cu lawng si loin zeidah si thimnak an tuah hrim ah khan me kha amah amah zawn ah kha an zuh lio zong ah khan an hmu lo. Khoi ka dah um an ti tikah aa thup. Mu aa thup. Cun zei kan ti a ngan pahra hrawng khan va zoh u. Samuel nih zeiti zoh u hi Bawipa nih a thimmi hi tiah a timi zong kha kan hmuh i mi cheukhat nih cun Samuel nih Bawipa thimmi zoh u a ti lio hin mi cheukhat nih mah pa nih hin zei cu hin a kan hruai khawh lai tiah zei rel lo ngai in a timi zong kha an rak um. Sinatein Bawipa thimmi a si tikah Bawipa nih a umpi i dal hlei khatnak kan zoh tikah cun Saul nih teinak ral a doh i teinak a hmuh kha kan hmuh. I teinak a hun hmu tikah khan te hlan ah cu a hnu zulh an ṭihmi zong kha Bawipa nih a umpi ti an theih i ral a tei tikah cun an zulh thluahmah cang. Asinain ui khat te aa palh vemi cu Samuel nih ni sarihnak ah ka ra lai tiah raithawinak aa timhmi kha Samuel kha a ngak i a hun ra te, a hun ra te lo. A lung kha sau cawk te lo. Amah bak nih Samuel rian bak kha raithawinak kha tuah i ti. Samuel kha a thin rak hung taktak timi kha kan hmuh i ti tang kan chim ti lai lo i mah hnu ah khan a ngan hlei nga kan zoh tikah cun ti zei si Pathian nih khan zeidah ti Israel mi a rak nek ngaingaimi hna Amalek miphun pawl kha va that dih seh tiah Samuel kha a fial. A kal i Pathian fialmi rian a ṭuan tikah cun ti a ṭhawng i a thah dih taktak hna. Keimah zong cu sorry ka luan deuh ve. A thah hna i a ṭhawng tuk i ti sinain ti a that dih hna ma cu that dih hlah. Zeidah ngan? An siangpahrang pa kha le tuu a thaumi le caw thaumi pawl kha a nganh. A nganh i mah ah khan a nganh bak kha Pathian nawl a ngai dih lo kha Pathian nih a theih colh. Pathian a thinhung tuk. A thinhung tuk i Samuel sinah va kal. Nihin ni caan ah hin Saul nih ka bia a ngai lo. Keimah nawl ngeihnak aa mer cang ka thin a hung tuk tiah a chimh. A fawinak in mu nan theih ciami kha si. Mah khan Samuel kha thinhung taktak in Saul sinah va kal. Saul sinah va kal Saul nih khan Pathian nawl a ngaih lo kha aa philh. Pathian nih zeiti a ka fialmi rian cu ka tuah dih cang ee tiah a ti. Mah cun Samuel nih zeiti ziah saṭil onh ka theihmi hi tah a ti. Mah cun zeiti mah hi cu Pathian sin raithawi awkah ka nganhmi hna si ee a ti. Samuel a thinhung tuk. Mah khan zeiti Saul raithawinak hi nawl ngeih tluk hin ma Pathian nih a duh rua te na ruah a si lo. No, raithawinak nakin nawl ngeihnak hi Bawipa nih a duh deuh tiah a timi si. Dawtmi le nau hna, mah thawk khan Bawipa nih mah khakha a test bakmi si. Ka nawl ngai ma ngai lo a ti, rak ngai selaw a tefa chan tiangin siangpahrang can ding kha Saul nih a nawl a ngaih lo tik khan a phiat bak David lei ah aa mer i. a fapa le pathum he nikhat te ah te an thi ṭi timi kha kan hmuh. Khattelei in nawl a ngaimi Joshua te pawl kha zeitluk in dah teinak an hmuh? Amah hrimhrim zong nawl a ngaih lio zeitluk in dah teinak a hmuh? Bawipa nih rian a fialmi zeitluk in dah teinak a hmuh? Joshua hoihna kha ni aw diar law Pathian ni diar tak ti ni a diar. Thlapa khattelei vang te a vang. Israel mi nih an teimi nakin dakaw Bawipa nih rial a thlak i a thimi kha an tam deuh cu. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Kan Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si. Zeizong vialte tuah khotu a si. Amah nawl ngaih cu zei si? Teinak hmuhnak a si. Thluachuah hmuhnak a si. A tam tuk atu ka chim cangmi si. Thongriat liang um kan chim cawk lai lo. Nanmah te khan va zoh ṭhan te u law. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu zeidah si kan ti cu nawl ngaih cu duhdim tein nun i zungzal nunnak hmuhnak a si. Nawl ngeih lo cu rawhnak le zeidah si thihnak zungzal thihnak hell tlaknak a si timi te kha chim ka hun duh. E ka chim bantukin ka chim khawh dih lo zongah khan nanmah te khan va ruat ṭhan u law thla va cam u law Bible ca zong kha va rel ṭhan ti kha chim ka duh. Kan theih dih bantukin Eden dum chungah Pathian nih Adam a ser i Adam kha zeitin a ti thing dang cu na ei dih lai ti dum tuah zong kha ṭha tein na thlawh lai na zohkhenh lai ti sihmanhsehlaw a laifang i thingthei cu na ei lai lo na ei cun zeiti na thi lai a ti na thi lai a ti khakha Satan nih a ngan pathum pak khan a hun i thawk i Satan nih zeitin ti thingthei zeihmanh Pathian nih ei ei zeihmanh ei hlau an ti hna ma hun ti Eve nih khan zeitin dah ti a a dang cu ei di ka hu law te zeiti a laifang te ummi te ti theih hngalhnak timi kha cu ei hlah u a tongh zong tawng hlah u law ti e tiah hun ti dawtmi u le nau hna a caan caan cun cu mu Satan nih a kan tukforh tikah hin ti Satan hun cun a hmaan ngaimi khi a lo tawn i hnar cheu khi a rak hmaan tawn i hnar cheu khi amah duhnak lei khin a rak koih tawn ni ni caan zong ni fatin te tukforhnak kan in tikah hin a hmaanmi khi a lo tawn lai sinain te khi a rak hmaan dih tawn lomi te khi a rak si i ka zawn zong ah hin te a phunphun in a cheukhat nih cun ka zawn ah hin zei kan ti lai Eve hi amah hi hruaitu si lo Adam hi hruaitu a si te amah hi aa palap tuk a timi zong kha an rak um ve cun khattelei cun kei cu nu zong cu ka si caah Adam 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 hi Pathian nih thingthei ei hlau te a rak ti lio hi Adam pakhat lawng a rak nu hi rak ser rih lo cu nu hi rak ser rih lo te nu hi a tong zong tong hlah te nu theu theu biaperh nan hmang an timi hi a taktak ngai ngai lo cu nu nih biaperh man theng khi rak si lo mi hi cu a phi man theih khawh si lo e ca kan ti cu cun Pathian nih order rak chuah lio na hodah a pek Adam bak kha a pek tikah hin Adam nih hin wrong information pek dawh a si i zei si hmanh ah khan tite khan Pathian bia cu an rak ngai ti lo i thingthei te cu fim cu Pathian cu fim cu an duh i thingthei te cu an hun ei a taktak ngaingai lo ahcun ti dai tein um i sual a si timi zong kha hika hin mah hi theology in a um i zei si nan dawt tuk cukmak mi hna kha nan fale an song nan darling an si zongah hi bak cu thihnak a si ti nan theihmi kha an ei an din ding nan theih cu nan tuah lai nan zuan hnawh bak na lai nan thlak bak lai nan hlonh lai ai zia nan au lai ning khi khuaruah har lai nan te Adam cu a zoh sawsawh cu Ma cu lawng hmanh sila aya a thaw tuk tiah hun pek ve tak duam te bak hin ei ko cu. A caan caan ah cun mu dawtmi le nau hna taksa in i dawtnak hi thlarau thihnak a si tawn. Minung pakhat kan ṭanh tuk te hna khi thlarau thihnak rak si tawn. Laimi tu lio Khrihfabu kan ṭhen dihnak kan thlarau a car dihnak zong hi kan peng le kan tlang le kan khua le kan ram le minung pumpak kan duh tuknak hna le kan dawt tuknak hna Adam nih kha a theih tuk ko ngai te Eve a dal i ṭhennak cun thi le lo ko ning an ti cang cu mah bantuk khan te minung pakhat khat i dawt tuk ahcun te Pathian bia ngaih loin taksan i dawt cu thihnak bak hi a rak si timi zong kha a kan cawnpiak i a cheukhat cun mah kha an thi ma ti thi hlah an ti dawtmi le nau hna mi hi tam deuh cu kan nih Baptist hrim i cawnpiak kan daithlang tuk hi ti kan tak kan minung hi pazat na zeitin dah ser kan si timi zong he an rak an rak kan chim ko hi mu keimah san tlaih lo ka rak hngal lo dik si ka hngal lo mu keimah zong a hnu pia ka hngalh ve thum komh Pathian a si bantuk minung hi thum komh in ser kan si ve. Cucu Pathian nih kan muisam keng in kan ser lai timi thlarau si kanmah hi kan mui si lo. Pathian anah le nah lo nan thei lo keimah cu kanak fiang ten kan thei. Pathian kan thei lo thlarau si. Cun vawlei a lak. Cu vawlei cu a lak cu zei si kan tak hi si. Zeiti vawlei in sermi cu vawlei a kiar lai ti a kiar lai. Cucun cu vawlei cu a lak i a thawn hut tiah hun chuah hnawh tikah khan mah pahnih ah hun i ton tik zei si kan mah pumpak thlarau Mirang holh cun soul cu soul chung cu mind will duhthimnak kan nih Laimi cun zeidah kan ti thinlung kan ti thinlung kan ti sa thin le salung na cuanter cun tua mi sak ta hma salai asalo thlarau thlarau si ve mah soul timi te thlarau te khi hell chung a tla ding si vanram a kai ding cu mah te kha si tak cu vawlei ah a cang taktak mi si an thi kan ti tikah khin kan tak body bi cu a thi lo cu zeiti dah si amah muisam ke kan sernak amah he pehtlaihnak thlarau te kha dakaw a yoh ting cu a um te lo cu Cucaah cu kanmah tein zeitihmanh zungzal nunnak vanram amah sinah zeitihmanh i pehtlaih khawh kan si ti lo. Kan pehtlaih khawh kan si ti lo. Cu lio caan ah cun zei dah si? Kan ca nun ṭhannak zungzal amah he i hawikomh ṭhannak le zungzal nunnak hmuhnak ding ah zei si? A fapa Jesuh Khrih a kan pek. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Zeitluk in dah a kan dawt. I hika zawn ah hin zeitindah ti Rome a ngan pathum me pahra pakhat hmanh miding pakhat hmanh um lo ee ti a ngan paruk me pakul pathum ah zeiti sual man cu thih thihnak a si ti si sihmanhsehlaw Rome a ngan panga pe hlei kua zei si mi pakhat nawl ngaih lo ruangah mi vialte mi tampi kha zei si mi sual ah ser a si mi pakhat nawl ngaih ruangah zeiti mi tampi kha miding ah ser a si ti Bawipa min thangṭhat um ko seh dawtmi u le nau hna kan Bawipa Adam Adam ruangah ti mi vialte kha mi sual ah kan tlakmi thi ding kan simi kha kan Bawipa Jesuh Khrih thawng kan nih kha miding ah cohlan kan si dawtmi u le nau hna Kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeiti atu nai kha zeiti ka pa nawl ka ngaih bantukin nannih zong ka nawl ngai ve u law ka dawtnak chung um ve u law ka pa dawtnak chung um bantuk kan dawtnak chung um ve u law ti kan Bawipa Jesuh Khrih cu a chimmi bia zong hi ka pa nih a ka fialmi ka chim a ti a pa nih a fial lomi a chim lo ka pa nih tuah a ka timi kha ka tuah a ti Cu lawng hmanh si rih lo. Filipi ah zeidah kan hmuh? A ngan pahnih a hme pariat ah mi toi ah aa dor i nawlngaihnak kha thih tiangin a zul a ti. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Nangmah le keimah a kan dawt tuk ca dakaw vailam cung tiang pek tiang a nawl a zulh cu dawtmi lu hna hna vailam cung thah a tuar lai zeitluk in dah a fah kha zeitluk in a lungre thei khan an thei ko lo maw sihmanhsehlaw ka pa na duhnak bang si ko seh a ti vailam cung thi sawsawh in ni hi a kan ni ni caan a khamh khawh kan si lo thong a tlami cu leng i a ummi a sual lomi amah khan i chuah phung a si misual le misual kan i khamh kho lo Kan Bawipa Jesuh Khrih cu sualnak pakhat hmanh aa neh lomi a si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Amah nih nawl vial nawl Pathian nawl vialte amah nih a ngaih dih. Amah he vailam tah a simi kha mifiar le misual an um si. Vailam tah sawsawh men cun minung sualnak kham khawh si lo. Sualnak pakhat hmanh tuah lo a pa nawl kha tling cikcak in vailam cung tiang a thih tiang a zulh caah nihin nang le keimah khamh kan si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. American na an uar ngaimi cu freedom is not free an ti. Nini caan ah luat ten zalong ten kan ummi hi free in kan hmuhmi si lo. Minung tampi nih nunnak thisen a luang i kan rak hmuhmi a si. Nini caan ah khakha thisen a luangmi kha ralkap pawl kha chawva a pemi hna kha a thaba mi hna kha nini caan ah kan upat hna ding si tiah an ti an upat hna. Nini caan ah dawtmi u le nau hna kan caah Bawipa nih a nunnak a pek. A lak sawsawh in zungzal nunnak hi co ding kan si lo. A nunnak a pek. A kan daw tukmi a si. Kan nih tah a nawl kan ngai ve hna hnga lo maw? Dawtmi u le nau hna. Nawlngeihnak cu mah hlawknak lawng te si ṭung. Nawlngaih kan ti tikah hin a ṭha lomi nawlngaih ding kha ka tinak si lo. Kanmah ca damnak, kanmah ca ṭhanchonak, kanmah ca nunnak nawl kha ngaih ding a si. Nini caan ah uktu bawi nih cutin cutin um u a kan timi kha kan ngaih si cun kanmah damnak a si kha bantuk kha a si. Sihmanhsehlaw ah zei kan ti lai khah zu va caw hei ti bantuk am ti te a ṭhat lonak lei i a kan veimi nawl ngaih ding kha ka fial mah kha kha ka ti duhnak si lo. Zungzal nunnak cu Pathian bia kan ngaih a hau. Pathian bia kan ngaih khawhnak cu nifatin te Bible ca kan rel a hau. Zeidah Pathian duhnak a si timi hi dawtmi u le nau hna kan kawl a herh. I ni ni caan ah atu ahcun Dairak in Pathian nih kan chawn kho hmanh hlah selaw nifatin te Bible ca kan relnak Bawipa duhnak kan hngalh lai tha kan camnak in kan hngalh lai. Cun ni ni caan ah Naaman hi zoh hmanh u sin um te a simi bia a ngaih ning khat a hram thawk a dongh tiang sin um bia a ngaih dawk Pathian bia a ngaih zu. Cu bantuk cun Khrihfa bupi nih kan tuah lai timi meeting nih khiahmi thlacam thlacam ding si ti cun dawtmi le nau hna thlacam ah i thawh ko hna usih. Thangṭhat ding si ti ahcun i thawh ko hna usih. Pumh caan a si, cu tuah caan a si tiah zapi hnatlak tein tuahmi cu nawl zulh i zuam ko hna usih. Cucu kan damnak le kan thluachuah hmuhnak a si lai timi te kha chim ka duhmi si. Kan chim khawhmi nih khat Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh.